Este curso es para profesionales que ya llevan personas a la naturaleza. Terapeutas, coaches, personal sanitario, agentes de enlace, cualquiera que imparta directamente una intervención basada en la naturaleza. Y que ahora necesiten evidenciar lo que ésta logra. No enseña a la facilitación. Asume que ya sabes hacerlo. Te enseña a incorporar una medición creíble al trabajo que ya realizas. Al final, serás capaz de diseñar y llevar a cabo una evaluación, antes y después, de un solo grupo de una intervención que realmente impartes. Elegirás un instrumento validado. Fijarás los dos momentos en los que mides. Gestionarás adecuadamente el consentimiento y los datos. E interpretarás el resultado de una manera que puedas defender ante un lector clínico o de contratación.